adamun mahdud. Jadi semua sepakat bahwa selain Allah itu ya dianggap tidak ada. Kenapa? Karena qaimnya Allah. Karena apapun yang di dalamnya adalah Allah, itu subi gitu. Ya sudah, santai saja gitu. Gitu. Kan Allah itu tidak berubah dan tidak berubahnya bukan dalam arti kejelekannya tapi dalam kesempurnaan. Jadi tidak berubahnya Allah itu bukan dalam kejelekan, dalam kekurangan tapi dalam kesempurnaan. Jadi Allah itu sempurna dan sempurna tidak berubah gitu. Contoh menurut ayeuna misal naon kerepot misal, orang kerepot. Itulah orang kerepot, itu ya mutafadilnya Allah ya tidak mengurangi. Gitu. Tetap Allah mutafadil. Gitu. Ketika orang ada loba duit, itu kan mudirna Allah, karena mudir teh memberikan madar, itu kan juga tidak berubah ya gitu saja. Gitu. Jadi ahli sufi itu tidak masuk ya, kepada ombang-ambing ombak hal, tidak, tapi dia tetap dalam kondisi gitu. Jadi ketika dia nikmat ya tetap, walaupun nikmat menyaksikan repot, ketika dia repot juga menyaksikan nikmat, karena yang menyaksikan siapa, disaksikan siapa? Allahnya gitu. Paham tidak? Ayo ilahi kaifa astadzillu wa antal muizzu wa kaifa astadzillu wa kaifa astaizu wa antal mudillu. Ilahi kaifa astadzillu wa antal muizzu wa kaifa astaizu wa antal mudillu. Gusti abdi rek kumaha ngarasa hina kan Gusti anu ngamuliakeun. Jadi rek abdi kumaha ngarasa mulia rek ngarasa hina Gusti kumaha abdi ngarasa hina Gusti anu rek kumaha abdi ngarasa mulia Gusti anu. Jadi untuk orang tidak direken gitu. Jadi untuk orang tidak mulia dan tidak direken, tapi orang mandang saha ngundang Gusti Allah gitu. Enak tidak? Enak gitu. Jadi tidak terlalu repot hidup ini gitu. Karena hidup ini bukan milik kita. Sirian, hidup ini bukan milik kita. Bohong itu. Ini sawah kita, sawah bohong. Ini istri kita, itu bohong. Entang berang ini pamajikan, panon we lain urang kok. Ira urang nyeun panon. Huntu lain urang. Lain, kanyut. Komo nya. Oh, mun urang ge bisa heuras, urang geus hayang heuraskeun mah geus leulesnya. Ima lencang Habib ake sanes lain jeung sajian teu apaleun Habib teu apaleun ya. Apaleun. Urang kan nu paling deket anu akan sok bolak-balik. Nu paling deket weh misal. Pendapat pikiran orang ngomong ini pendapat saya, itu bohong itu. Bullshit itu. Nyebutin ini pikiran saya itu bullshit, bohong besar itu. Mun bener pikiran iya pikiran saya, orang kudu nyaho. Sajam kemudian orang mikir naon. Bener teh? Nyaho orang sajam kemudian mikir naon. Karena bukan milik saya. Paham teh? Ya kabeh penguasa Gusti. Dan ingat, yang menguasai kita itu tidak berubah. Ya, tidak berubah. Jadi dia tetap dalam absolut. Makanya ketika nyebut alhamdulillah, nyebut subhanallah, ya. Alhamdulillah, subhanallah. Itu paten itu. Rek dalam kondisi apapun ya tetap alhamdulillah. Kondisi apapun tetap subhanallah. Tetap subhanallah ya, korek apapun tadi tetap karena Allah itu tidak berubah. Orang tidak direken. Rek boga duit tetap alhamdulillah. Rek hebat cik orang hebat tetap subhanallah. Subhanallah tetap tidak berubah, itu paten itu. Ya, ieu cirian ya. Jadi rek kondisi kumaha oge tetap ya alhamdulillah itu paten. Walaupun di neraka itu tetap alhamdulillah. Kenapa? Karena alhamdulillah itu sifatnya Allah. Gitu. Sifat Allah tidak berubah. Maka ahli sufi itu ya tidak masalah muji Allah. Masa kan neraka alhamdulillah. Emang lamun orang kan neraka Allah itu tidak terpuji. Ayo. Terpuji. Jadi cuma orang hakaneun
neraka orang gitu. Allah tetap alhamdulillah. Kenapa? Nggak masalah gitu. Jadi alhamdulillah itu tetap milik Gusti walaupun orang dena neraka. Maka orang bodoh itu ketika boga duit alhamdulillah itu orang bodoh. Orang bodoh. Jadi dia pikir alhamdulillah itu ketika kudu orang loba duit. Jadi lamun orang teu loba duit mah Allah teh teu kasipatan ku hamdu. Itu kan orang bodoh gitu. Hamdu itu milik Gusti Allah. Rek orang boga duit ya tetap Allah itu miliki hamdu. Rek orang teu boga duit Allah milik. Maka alhamdulillah itu tetap paten gitu. Jadi tong laik orang diomang amingku kabodohan tong mun boga duit alhamdulillah boga duit teh. Itu orang bodoh itu, orang tidak terbuka hatinya. Ya sudah alhamdulillah saja. Tapi alhamdulillah udah dipaksakan. Alhamdulillah. Allah beneran. Alhamdulillah beneran. Karena memang Allah itu layak, memang memiliki sifat hamdu. Jadi hamdu itu sifat Gusti Allah. Rek kumaha ya alhamdulillah. Ya subhanallah ya begitu, subhanallah ya begitu. Akang sok ingat orang kok innalillahi itu kok stres gitu. Innalillahi itu padahal innalillahi itu kan suatu naon, satu oasenya, suatu naon yang teh kesegaran yang luar biasa bagi umat Islam. Innalillahi itu kan segaran. Coba betapa orang naon bahagianya banggana ya, orang dimiliki oleh dat yang maha sempurna. Yang dat maha kira-kira menang nyaho orang dimiliki oleh dat yang sempurna. Kira-kira itu kebahagiaan apa kesengsaraan? Kebahagiaan. Orang nyaho orang dimiliki dat maha sempurna. Itu kebahagiaan apa kehinaan? Kebahagiaan dong. Orang dimiliki dat maha sempurna. Inna lillahi. Orang teh milik Gusti Allah. Kira-kira itu enak apa tidak enak? Mantap atau tidak mantap? Inna lillahi. Terus ketika orang dibejakan orang teh kembali teh kada mah sempurna. Enak apa tidak enak? Inna ilaihi kok jadi stres gitu? Akang aneh zaman jelema mung inna itu aneh. Jelema mung malik mung maut itu aneh gitu. Jelema mung maut aneh gitu. Jadi seakan-akan hidup itu milik dia. Tidak, itu aneh gitu. Justru lamun orang ayeuna ya betah dina model kahinaan model kieu itu aneh justru. Lamun jelema betah dina jauh jeung kekasih itu justru aneh. Mung balik ka kekas itu aneh apa tidak aneh? Aneh itu. Ya. Ahli sufi itu memandang semua ini adalah penghalang kita menuju Gusti. Itu penghalang dan semua penghalang itu tidak enak. Ya, Habib bayang kawin dihalangan. Padahal didukung raka-raka namanya. Oh, tapi anggar we tiis keneh cenanya, tiris keneh. Kira-kira enak tidak enak? Ya tidak enak lah, tidak enak dipaksakeun bae serina kita mah. Paksakeun ya. Kan itu tidak enak, jelas tidak enak. Dan orang ini sebenarnya sekarang itu sedang dihalangi gitu. Dihalangi ku naon dihalangi? Ku waham, ku sangka. Ku kabodohan gitu. Sampai orang tidak nyaksikan Gusti Allah. Dan ketika orang mati itu penghalang itu dihilangkan usaha Gusti Allah. Sudah Imam Ghazali bahwa nyawa iya, badan iya itu ibarat talapok panon. Maksudnya? Blok talapok panon. Jadi orang bagaimanapun kehalangan ku badan gitu. Untuk nyaksikan misalnya kehalangan ku badan. Ketika orang dikembalikan ke Datul Mahasem sempurna, itu enak tidak enak? Ya enak. Nu bikin tidak enak adalah orang katipu ku waham. Cirana katipu ku waham. Katipu ku sangka-sangka goblok gitu. Nyangka bahwa Allah itu teu alhamdulillah. Nyangka Allah itu teu subhanallah. Padahal jelas alhamdulillah. Alhamdulillah enak tidak enak? Subhanallah enak tidak enak? Mau kembali ke alhamdulillah, ke subhanallah, kita kira repot tidak repot? Tidak repot. Tapi karena sangka orang, aduh, kumaha pemajikan, aduh kumaha anak, aduh kumaha, kade sebagainya. Nah itu nu ngahalangan orang, orang jadi cinta ka salah, kanu salah nyata cinta ka salin Gusti Allah. Nah salin Gusti Allah, ya nu iya tah model mio gitu tah. Model itu penting itu.
Ya supaya orang kuatnya, supaya nanti orang jadi kuat. Jadi orang ulah terombang ambingku isu-isu anu menyesatkan, ya. Isu-isu anu menyesat. Jadi berita non alhamdulillah, non bener subhanallah itu benar. Ingat bahwa Allah itu tidak berubah dalam kenawana, dalam kesempurnaan. Masalah taat orang itu tidak berpengaruh. Maksiat juga tidak berpengaruh ka saha Gusti Allah, tapi berpengaruh ka saha ka urang. Berpengaruh ka saha ka urang. Jadi ketika orang tidak memandang diri orang, ya tidak ada masalah. Ketika orang tidak memandang diri orang, tidak ada masalah. Yang masalah itu adalah ketika orang memandang diri orang. Wali-wali itu santai-santai saja. Wali itu santai-santai saja. Ya maksiat ya taubat sudah gitu. HP pun harus ke neraka, ya sudah neraka saja, biar gak ada masalah. Akang ya literatur akang lincek akang ya kan. Nah kita bilang seperti itu. Ya, termasuk pimpinan anak sufi itu kan Syekh Junaid Al-Baghdadi. Sebenarnya kan boga murid ratusan, bahkan mungkin ribuan santu. Muridnya ya wali-wali, jadi wali. Muridnya kasap-kasap, lain murid sekali murid pajada lainnya. Jadi murid pajada ya kasapnya kena hutang kasapnya. Ini masjid kasap-kasap. Akhirnya keur dina kasapna murid Imam Junaid kabeh kasepakat. Katingali Imam Junaid teh tertulis Imam Junaid min ahli neraka. Soak murid boga guru ahli neraka soak asapudi. Kabeh carudik lapor ka Imam Junaid. Imam Junaid, Imam salira kok ahli neraka dina loh mahfud terus. Ya seri bahaya. Oh, maneh mah terlambat cenah. Dewek mah cenah geus puluhan tahun tiap tengah ka langit dewek ningali bahwa ngaran dewek teh ahli neraka, santai-santai saja gitu. Santai-santai saja, biasa saja gitu. Dan sama-sama ibadah saya itu kan lain urusan surga, urusan neraka. Ya terserah Allah itu mah. Rek surga terserah Allah. Berarti saya ibadah ka Gusti. Logis teh. Logis. Kira-kira lamun urang pi neraka rek eureun salat. Hah? Itu goblok eta ngaranna. Goblok. Ya sudah. Masa hamba eureun salat, masa hamba teu salat. Jadi salat itu kan masalah surga jeung neraka. Salat itu adalah urusan orang sebagai hamba. Urang hamba Allah panggil, ya hamba ya kudu salat, masa hamba mung salat. Ngaco. Hamba model naon gitu patut. Hamba kawe eta mah. Ya. Dikira-kirakan orang pi ahli neraka. Kan ya sudah salat saja sudah. Dikira orang ya sudah walaupun ahli neraka kan tetap alhamdulillah. Ya apalagi yang Allah itu Coba lamun sepakat tuh gunung gede itu gede. Sepakat tuh? Sepakat. Non matahari di luhur sepakat. Itu bener apa salah matahari di luhur? Bener. Ketika nyebut orang matahari di luhur, itu orang perlu buruhan tuh. Orang ayeuna cek orang teh matahari di luhur orang perlu buruhan tuh. Kenapa? Itu mengungkapkan kebenaran. Karena memang matahari itu di luhur. Nah, fakta, kebenaran itu adalah alhamdulillah. Itu kebenaran. Faktana adalah itu kebenaran. Rek urang boga duit, rek teu boga duit, benerna alhamdulillah. Rek urang ayeuna naon? Hasil maksud rek hasil maksud benerna itu benerna seperti itu subhanallah. Ya sudah rek kumaha wae rek kawin rek teu kawin ya tetap Nah memang alhamdulillah itu milik saha? Milik Allah, ya sudah bebas. Jadi ahli sufi itu enak, enteng, hidup itu enteng gitu. Enteng tuh kudu lamun orang menang nyalon ya alhamdulillah, lamun eleh teu ya tidak begitulah. Ya sudah alhamdulillah saja yang biasa gitu. Karena alhamdulillah itu adalah kebenaran absolut. Itu paten. Alhamdulillah itu paten absolut. Jadi enggeus alhamdulillah saja. Subhanallah saja. Alhamdulillah saja. Itu penting ya, penting. Jadi orang bawa ke orang, geus tetap alhamdulillah. Bagaimana alhamdulillah sudah. Tong hayang diumbang-ambing ku macam-macam, geus. Tetap alhamdulillah. Dan ingat Allah itu tidak nambah apapun ke Allah, tidak ngurangi ke apapun ke Gusti. Rek orang taat ya tidak nambah ke hebatnya Allah, rek orang maksiat tidak nambah hinanya Gusti Allah. Ya Allah tetap mulia, tetap Allah hebat. Tong sieun Allah itu jadi kurang derajat karena orang jelma goblok gitu. Tong sieun tetap Allah itu sempurna. Ketika orang nempel ke dat yang maha sempurna, maka kesempurnaan itu akan mengalir ke kita. Kalau bergantol ke dat yang sempurna, maka kesempurnaan itu akan mengalir ke kita.
gitu. Jadi orang gandol saja kepada Gusti, muntang saja kepada Gusti Allah. Ya mungkin ini wa iyali doipah basikoh munafikoh mudar abdi keluarga abdi lemah iman jelma fasik jelma munafik butuh banget karena pertolongan Allah. Ya mungkin seperti itu terus mepet terus ke Allah, mepet terus ke Allah, terus ke Allah. Jadi geus omong kena subha alham ya sudah alhamdulillah subhanallah geus kumaha Allah kehidupannya. Jadi apapun yang terjadi ya tetap alhamdulillah, itu namanya iman bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kalau orang geus jadi wali, kayak orang geus kasyaf, geus dikirna loba, ukang bakal katingali ku urang. Memang KBG faktana aslina memang alhamdulillah. Aslina memang subha, aslina bakal katingali. Lamun teu katingali ya iman saja sudah. Wong nyebut alhamdulillah saha? Allah. Nyebut subhanallah saha? Allah. Ya sudah, udah. Cik Allah alhamdulillah ya udah alhamdulillah. Cik Allah subhanallah ya subha, iman saja. Ngan kayak ketika orang kasap bakal katingali bener-bener faktana alhamdulillah, faktana al subha, walaupun orang nanaraka. Jadi mau masalah, mau masalah. Tetap alhamdulillah, tetap subhanallah. Paham? Jadi ya sudah, ona apapun Allah itu tidak akan pernah berubah. Itu paten, cirian, non cenah? Paten. Allah itu tetap sempurna. Itu kedua, ketika Allah ya, mere nikmat ke hamba ya. Ketika Allah ngurus hamba, itu lain memang Allah itu wajib atau Allah itu naon ya nanti terpaksa lain. Atau memang karena orang itu naon berhak lain. Itu ketika Allah memberikan apapun ke orang itu cirian ala sabilit tapadul wal inam. Ya, cirian ala sabilit tapadul wal inam. Karena memang kebagiran Allah, kebaikan Allah. Lamun kelayakan, ya kelayakan siga orang ya. Misalnya orang Gusti abdi kan layak jelema siga abdi mah. Abdi teh lain kieu. Kudu nama kan abdi teh menya, nama temannya wajib mio kudu nama. Abdi teh tuh geus sepakat sia Innova lah gitu. Itu sebenarnya itu goblok, tidak kegoblokan. Lamun ukuran kelayakan, cirian. Lamun ukuran kelayakan, moal aya jelema nu hadir di dieu ayeuna layak make baju ge moal aya. Ukuran naon cenah? Moal aya, kelayakan moal aya. Sapang takwa nu hadir di dieu derajat bisa make baju ge moal aya. Urang bisa dihormati ku anak, dihormati ku batur, dihormati ku pamajikan, boga derajat. Itu ala hasabit tapadul wal inam. Karena kamurahan Gusti, karena kabageran Gusti, cing yakin eta. Jadi orang enak lain ngalebokan hasil ibadah lain orang teh. Ngalebokan kanya Gusti, ngalebokan kabageran Gusti. Lamun orang aina dihadapkan ku keadilan Allah, ku kalayakan, ku hak, geus hancur kabeh ge hancur. Malayak make baju-baju acan urang moal. Mun ngitung kalayakan nu layak Jadi kalau macam-macam Gusti kan abdi tukang sujud, masa abdi can boga Innova wae. Kang abdi kan nyawakinna geus sabulan geus 2 bulan nih mah cacan hasil wae. Eta goblok jelema kitu patut goblok ya. Goblok bener jelema kitu. Urang itu ayeuna bisa model ki bake kopeah nya nu maledogan, nu najongan ka urang. Nya nu nyabokan. Itu karena kabageran Allah. Cenah? Ala salit tapadul wal lain karena orang memang soleh lain karena memang orang ahli sujud ahli zikir lain karena memang kanya Gusti kabageran Gusti paham teh pahamnya jadi jangan orang nuntut orang layak itu nggak benar itu layak nggak benar orang hayang nuntut kelayakan itu orang sangsara pasti cilaka jadi lamun orang sesuai dengan kelayakan orang pasti cilaka moal anu salamat moal aya ya lamun ngutung kadang cenah Gusti layak nasi ga abdi kumaha layak sia mah pinarakaeun gitu layak nasi ga sia mah pinarakaeun jadi jangan coba-coba mau menghadap ke Allah di kubur atau di dieu ya dengan transaksional abdi kan dikir geus loba Gusti abdi kan sujud geus loba masa abdi can dijabah bae nah itu namanya kegoblogan kegoblogan jadi ke Allah itu ya harusnya DP-DP. Nah cenah?
DP. Jadi ke Allah itu ya cing yakin ya, omongan kan kenawan cing yakin. Cing mantepnya bahwa orang teh yakin lamun pasti cilaka lamun teu ditulungan ku Allah. Pasti sangsara lamun teu ditulungan ku Allah. Pasti hina lamun teu ditulungan ku Allah. Jadi apapun yang kita dapatkan dari kenikmatan adalah karena kebaikan Allah.